Ssalamu ɛlikum. Azul. Iceggeɛ-d umusnaw n ddunit ameqqran, umi qqaren Muḥend Taẓrut, qqaren-as i taddart-is Muḥend Ṭaher. Muḥend Taẓrut, am akken neɛlem, d yiwen ufaylasuf ameqqran. Yekteb aṭas n tektabin, yura-d aṭas n tektabin. Yesɣer talmanit, yeḥfeḍ aṭas n tutlayin n ddunit. I lɣerba, asmi yeqqim i lɣerba, d'ailleurs yemmut i lɣerba. Yura-d tabrat i ɛemmi-s amedyaz ameqqran umi qqaren Lḥaǧ Muḥend Saɛid Taẓrut. Deffir tebrat-nni, yekteb-as-d l'expéditeur-nni, yekteb-d pigeon. Itbir. Yerra-yas Lḥaǧ Muḥend Saɛid Taẓrut leǧwab deg usefru, yenna: Ad ak-ḥkuɣ ay itbir. Ad ak-ḥkuɣ ay itbir, lɛezz yettiwsir, yettcib yettuɣal d amɣar. Jerrbeɣ taḥcict deg yebrir. Jerrbeɣ taḥcict deg yebrir, tleggaɣt am leḥrir, mi d anebdu tettuɣal d asɣar. Wi s-yennan yeshel wukmir? Wi s-yennan yeshel wukmir, ad t-yeṭṭef ugadir, ad t-yehder uɣesmar? Ulac wi izerɛen kra ur t-yegmir. Ṣṣaba deg yedmir, ṭṭaqa-s d abunqar. Awfan aḥbib aɣ-icir, xas lukan d uffir, ad t-naf, ad yaf i yehder uɣesmar. Ufan aḥbib aɣ-yicir, xas lukan d uffir, ad yaf i yehder uɣesmar, ad nẓer i iɛeddan deffir, zzman yettsir s ṭṭur, ibɛed umecwar. Ttxil-k a Sselṭan Uzmir, ttxil-k a Sselṭan Uzmir, dɛa-k s ssrir fi tẓalla Nnbi Lmuxtar, d at wul-nsen yettdekkir, s lḥub yettjenjir, s imeṭṭi welha ar tenẓer. Ɛetqeɣ deg wayen ur nezmir. Ɛetqeɣ deg wayen ur nezmir, tura yeṭṭef-aɣ lḥir, inaɣ-d, fek-aɣ-d lextyar. Ɛetqeɣ deg wayen ur nezmir, tura yeṭṭef-aɣ lḥir, inaɣ-d, fek-aɣ-d lextyar. Ad nini kan kra imeslayen iweɛren i d-iddan deg usefru-agi. Ad neɛreḍ wakken ad ten-id-nessefhem. Ma yella win i ten-ifehmen akken nniḍen diɣen, mada bina akken ad ɣ-id-yini. Yuder-d itbir. Amedyaz ma yuder-d itbir, tinin-a afrux ifirelles, ddur-nsen ar umedyaz am akken d afaktur. Ad yessiweḍ lexbar, ad yessiweḍ tabrat i lɛebd ar wayeḍ. Ma d agella d sser, sser-nni, imedyazen généralement ḥekkun-t i lbir. D'ailleurs qqaren, sser-ik i lbir. Amedyaz yeqsed dagi s yitbir, amusnaw ameqqran n ddunit, afaylasuf Muḥend Ṭaher Taẓrut. Ukmir, nnan-d d lekdeb. Nnan diɣen d awal iqerrḥen ara ixeddmen i lɛebd, ara yejmeɛ lɛebd deg idmaren-is, wallahu aɛlam. Ugmir, akal ur d-nettak ara lɣella, ur d-nettak ara ṣṣaba. Abunqar, leḥcic, d leḥcic, yesɛa isennanen, meɛrufit dagi mliḥ. Ufan aḥbib aɣ-icir, aɣ-icir, aɣ-yenṣeḥ. Qqaren imezwura-nneɣ, imɣaren izemniyen, ttcirin. Ttcirin, yeɛni am akken ẓerren d acu ara yeḍrun si ar zdat. Xas akken ayagi ḥaca Rebbi subḥanahu i t-yeẓran. Zzman mi yettsir, yettsir, yeɛni yasir, ileḥḥu, yettɛeddi. Sselṭan Uzmir, yeqsed yis dagi Rebbi subḥanahu wa taɛala. S lḥub yettjenjir, Allahu aɛlem, win yessnen lmeɛna-s yettjenjir, wagi mada bina ad ɣ-t-id-yekteb i lkumuntir. Awal-iw ar da, ma yella wanda ccḍeɣ,